Lina Lu, Tina, ich träume von Schnee. Ich wünschte mir so sehr, es hätte Schnee, dass ich endlich könnte go schlittle. Ja, aber statt dass es wür schneie, regnet's nume verusse. Es isch, glaub, nüt mit Schlittle hüt. Was nüt mit Schlittle? Die äußeren Umstände, die münd nöd immer de Grund si dafür, dass me sini Wünsch nöd ka la wahr werde. Lina Lu, wie meinst du das, dass die äußeren Umstände nicht mit der Grund sind dafür, dass man seine Träume nicht kann wahr werden? Wenn's regnet, ist's nass, wenn's nass ist, ist's grün und wenn's grün ist, kann man gar nicht go schlittle. Dabo, ich zeige dir, dass Regenwetter kein Grund ist, dass du deine Träume vom Schlittle müsstest begraben. Tina, leg dich doch grad an und dann gehen wir voraus. Juhui! Gut, Lina Lu, da wären wir jetzt bereit, um in den Regen zu gehen. Und jetzt? Jetzt holen wir den Schlitten und sausen den Hang runter. Tina, könntest du uns echt bis zu dem grossen Hügel ziehen, damit der Dabo und ich dort blitzschnell können runtersausen? Ja klar, Lina Lu, da bin ich ja gespannt, wie das rauskommt mit dem Schlittle. Dabo, bist du bereit? Jetzt geht's dann grad los. Lina Lu, wie das soll gehen, kann ich mir einfach überhaupt nicht vorstellen. Schlitteln auf dem Gras, seit wann ist das denn möglich? Seitdem, dass der Glauben an Wunder das Unmögliche kann möglich machen. Und los geht's! Juhu! Lina Lu, das hat so Spaß gemacht! Nochmal, das ist ja fast noch schöner als Schlitteln im Schnee! Ja, Dabo, lass uns noch den ganzen Nachmittag auf und ab schlitteln. Es ist so toll! Siehst, wenn man an Wunder glaubt, ist alles möglich. Und es kommt noch so viel besser, als man es jemals hätte können erwarten. Juhui! Ich glaub, die beiden, die werden noch weiter schlitteln, bis es dunkel wird. Ich wünsche dir schon mal ganz einen schönen Abend und morgen tun wir ein neues Türchen auf. Tschüss!